La entasi. Ngiyabona. Ehla kwasemhodleni. Ngusenhla kwasemhokodleni noma ngentasi kwemhokodleni ingoma? Ya, ngoba ngingala kwasemhobodleni, ngisentasi emhobodleni. Ya. Ya, kusentasi yasemhobodleni. Ngibona kwemhokodleni naku yengwane faka. Ya, kusentasi. Ya, tindzawo leto lokufuna ukuthi na uhamba ebusuku na. Akuhanjwe ebusuku sigcobo emhokodleni. Wathi kuthi uyaphi? Emhokodleni noma ngawe uyati lokuthi uyaphi, akuhanjwa ebusuku. Ya. Emhokodleni. Ikakhulu na ungasiye wakhona. Awu, na ungasuye wakhona vele le ndzawo iyakusho na uhamba khona kusawusiwa la emhokodleni. Ya. Ya. Kusho ukuthi kungaba ngoba lapha ekujumeni ngeSwati bese yathi ukuthi uhanjwa la ebusuku nawe uyawujuma, ngeke ufike nje emdilweni. Kulukhuni kuyawujuma emhobodleni. Ungamane lokungenani nawuganwe lapho emhobodleni ubothatha lesingani sakho uhambe naso. Ya, uhambe naso, hayi ukuthi wena usuke uye emhobodleni. Ya. It's dangerous. Angeke kulunge vele, akwendiwe. Ya. Bantu ke labangadi ngisuka uthi wena ujuma emhobodleni uhambe wonke. Shotha emhobodleni kufanele indzawo lengala lokuthiwa kusepinari. Ya. Ya, basi nakhona angeke nje uhambe ebusuku, ikakhulu nangaba wadiwa kuthiwa kuphi. Kunjalo sigcobo sencinci, ngoba nale mhobodleni lelokudala ungasibulukhuni kude tindlela, uhamba nje eceleni kwetindlu kokuphela uze ucedze lo mhobodlo. Buka ke mina ngaloko siphela letindlu bengingabukwazi ngemakhaya, bengingethemba ukuthi cha kude lokubi lokungavela lapho ngoba ngihamba eceleni kwemakhaya. Gcobo siyancinca kuyela nekuthi la kuletindlu la ngekhathi kuletindlu kunabo bani. Kunjalo. Ya. Ibengwane Park. Lapha nile bekunene lapha nebekunene ngigane umuntu lapha unemfati nebehlangana. Okufana nale yasithoba. Kodwa ke lona uthi esikhundleni sokuthi angithatha phela ngoba bekakhulume ngokuthi ungifunela uba ngumfati, nyalo so uthi ucela ukuthi ngicale kumdalela umntwana. Sisakhuluma lokho ngikhala ngokuthi phela kufuna ukuthi umntwana ngimdalise ngumfati, sengiva ngokuthi unalenye intombazana kodwa akazange angitshele ngayo ngoba ngitshela ngalomfati lenemntwana luswana nayo. Ngibuta ukuthi nani ngangeluleka Mbhokane la, kukhona yini likhaya la kulomuntu lapha la? Angiva lokho ukuthi ubuta ngani ngesizathu lesithi unalomunye unale intombazana leneswane. Ya, kuhambelana kuphi lokho noku? Ngiyethemba ukuhlanganisa lokhu lekushuko ngiloko ukuthi akatali, sewubona lomunye uneliswana utele. Manje ke Uhlupha ngani yena? Sowukhala ngokuthi akusiye nje umuntu lo otalisa abantu lona abashiye esigangeni na. Kube mane make mhlawumbe la loyo muntu loyo labantu labanetinswane kube mhlawumbe bathi ngabe sitakukutshela kusiyenta njani, kodwa kwanyalo siva ngawe ukuthi munye lo muntu loneliswane. Angiboni ke ukuthi yini le yenda wena ukuthi ungaze uyewubuta loyo mbuto loyo umuntu aneluswane lunye lolukhona, uthi ke lo muntu awu mwaye ngingajabula nawe na ungangidalela, kuthi yini le inkinga kuwe lapho angathi. Akatale sekangumfati wakhe. Liqiniso Gcoko siyancinca lekuphila lithi kude umuntu lofanele kutalisa umuntu angasuye umfati wakhe. Ya. Umuntu umntwana umtala kumfati wakhe. Kunjalo. Kunjalo. Tawukhulelaphi lo mntwana? Bekathi akamtala emile. Cabanga ukuthi mhlawumbe utawumakhela. Ya. Mhlawumbe utasinasana lesisu bese bese uyakha ngoba uyamthatha. Lokutawendeka ngilokulakucelako lo mduna kulolo msikati. Lokuhle nje ngekuthi umntwana asuse amanavele nje uqale lonina abe nesisu. Lokuba nesisu kukhomba ukuthi kunemntwana la esiswini, kusho ukuthi kuleso sikhathi Angamthatha. utabe sowuyakha. Ya. Futhi angamthatha umuntu ungamthatha noma nesisu. Ya mane ke ngikasisi ya kuyendeka uyamthatha sigcoko siyancina. Thatha umntwana nesisu akunanza kuphela nasakho. Phela nasisa. Ya ngoba kuthatha umntwana Manje ke nesisu ungasathi sabazi. Sisu siyahlupha man. Ngoba sisu sinema sisu Sinamacebo, sinamacebo man. Uthi ke Ngoba sisu ungasibona ukuthi sisu lesi. Sibe sakho futhi kushiwo njalo kuthiwa sakho. Uyabona kunjalo. Manje ke sisu Sisu ya. Uyangiva? No ngiyakuva sigcoko siyancinci kodwa ngibona ukuthi ungamane usukelwe nje kuthiwe sisu sakho ungazange soyamane nalo muntu. Kuyamana akusho ukuthi umuntu nawe yamene nayo sisu singaba sakho. Nakabambile. Kanti futhi naso lesisu nawumeyamile kuyendeka lokuthi singaba sakho. Futhi kuyendeka nalokuthi singeke saba sakho. Ngoba sisu ngezivela umuntu ungazange umeyame. Yeah. Kana mtumatubane lapha kuncola lapha nawo liswati waya enyonini ngoba na ngesiswati nangabe waya enyonini sisu nasisakho uyasati. Uyeva futhi. Manje la ke lapha la ngabe ngisale emshini nje. Ufuna usivele ngazuthi ungaqale umele ilanga kuphakama. Ya angithi ngabo laba lokuthi awu bekunene sekutawubonakala ngumntwana kusinasavele nemlethe sitembona. Yeah. Ngabo labo. Ngoba lento yokungayenyonini yende abantu sibalo sibangabe basabhutsa nemaphupho lakhulumako. Kunjalo. Bahebule ba Bangabhutsa ini babhutse njani njengoba enyonini abakayi. Yeah. Ngoba inyonini ngilawa akheka khona. Yeah. Yeah. Khala mtumatubane lapho kuse Coronation Park eceleni kwase Prince of Wales babale Swaziland. Mina ngiyaye ngiphice sibale nginakukhuluma lokukhona lelo hewu kuthiwe bantu labafile asibayekele singangeni kubo. Ungani mine ngiyababhutsa bakithi bakhuluma nami bangitshele tintfo tendeke. Kunjalo kusuke kukhuluma abantu gcobo sencinci abantu labakhulumako labanetinhloso tabo nabo letitsite ngekuthi yekela lokhu suke bahlose lokutsite kukwentisa kona wena. Yeah. Ya manje akufuneki uhlupheke ngalabo bantu labo. Ngibhutsene emakhehla lamanye asathi introducer kuthi ke mina udalo lwami ngusibani wo Uyihlomkhulu, ufunza babe inkinga, mkhulu lo yeah. lo sengiyambona nyalo. Bavama ke labo bantu kufika kuwe bakuvakashele nawaye enyonini. Yeah. Hayi la usale mshini. Cha, bawenja bakwathi ngani? Lena sibale ibuya kalogoba. Lapha.